ça va, mais pas votre patois, j'y comprends rien. Oh, merci, mais je t'aiderai à apprendre le patois d'ici. On commence ? Je t'aime beaucoup. T'amo prou. Répète après moi. T'amo prou. Nous allons nous marier. No alin no maria. No alin no maria. Mes parents sont d'accord. Mé parin son d'acô. Mes parents sont d'accord. Mais tu sais, je n'en suis pas sûre, je dois leur demander. Au Vietnam, nous avons des règles et des coutumes. Mais je crois que le mariage avec un étranger ne pose pas trop de problèmes. Ma pe lo Vietnam, te pou pa épouzâ quou te vo. Que dis-tu ? Au Vietnam, ma chérie, tu peux pas épouser qui tu veux. Si, mais seulement à partir de 18 ans. Avant, je dois avoir l'accord de mes parents. Ma can adzo a-to, justo ? Il faut me traduire si tu veux une réponse. Mais quel âge as-tu au juste ? Can adzo a-to o justo ? Bah, on m'a dit que je suis née en janvier 1995. Atin vè, se t'i vegnato o mondo o mé de janvié 1995, no sin ora en avril 2002. Ça fa don 17 an é 3 mé. Ai, ma fo consurtâ lo code civil. A crayo bin qu'on pou pa se mariâ devan 18 an pe tsi no. Ah, mais il y a un problème. Que dis-tu ? Attends, attends, attends. C'est quoi ce code civil ? Article 95. Voilà, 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 là. Pour pouvoir contracter mariage, l'homme et la femme doivent être âgés de 18 ans révolus et capables de discernement. Eh ben, l'è foutu. No fo l'acô de tes parents. Mes parents ? Mes parents, que peux-tu dire ? Prin sti téléfono, écris-les. Téléphoner à qui ? À tes parents. Mais maintenant ? Pour dire quoi ? De lo de demandâ se son d'acô avoué noutron mariadzo. D'accord, mariage. Mais au Vietnam, les parents doivent venir au bureau de l'administration avec les mariés. Diamant l'è vè, no sin mau prè.